Pressematdeelung zum Beispill schreift an dann herno dann da geschitt näischt dann. Mä an dofir hunn ech do elo mol eng Beschreiwung dovunner dragesat gehat, mir kënnen déi vläicht duerchliesen. Mee op där aner Säit, wat och do derzou gehéiert zu deem Punkt, dat dat ass, mir hate gesot, mir géifen dat während Tâchen, déi herno Presidiumsmembere kriten. Wa mer dat elo esou maachen, da misste mer dat jo wahrscheinlech iergendwéi an eise Statuten oder esou ophuelen. Nee, Geschäftsuerdnung. Oder an der Geschäftsuerdnung. Dat heescht, an déi muss souwisou ëmmer gemaach ginn um Kongress dann, ier mer, ier mer déi nei Poste ver. Nee, déi Geschäftsuerdnung gëtt an der éischter, jo, déi gëtt an der éischter konstituierender. Gutt, dann hu mer keng Nomi, dann sinn, mee dann deen Ament, dann ass et um Präsidium, da gëtt keen derfir nominéiert, well mir hunn nämlech nominéiert Posten, oder déi 4 elo plus nach 3 einfach Bäisëtzer. Wär et net besser, mir géifen déi Posten och deen Ament direkt, also nominéieren dodrobber? Aus ganz einfach deem Grond, datt déi Leit, déi sech opsëtzen, datt déi wëssen, wat op se duerkënnt. Jo, dat ass scho richteg. Dat war nämlech do meng Fro an där Hinsicht. Also ech mengen, kloer, mir sollten de Leit, mir sollten d'Leit drop hiweisen, datt folgend Tâchen am Präsidium besat ginn. Dat hu mer jo och gesot. A mir sollten och déi Plazen am Präsidium net méi an deem Sënn net nominell loossen, mee kloer am Kongress soen, déi Persoun bewirbt sech op folgend Aufgabefeld. Einfach fir datt d'Leit och kënne soen, hei, ech wielen deen doten zwar gären als Bäisëtzer, mee ech wëll deen net an der Géigend vu menge Membersdaten hunn, ech wëll dee léiwer an der Géigend vun Eventer hunn, well mir iergendeng Party People do wielen. Dat ka sinn, da soll dat och méiglech sinn. Dat heescht, mir sollte scho kënnen um Kongress, an ech mengen, datt dat informell, an de Kongress ass do hoheitlech, kënnen am Virfeld Tâchë festleeën, déi mer wëlle besat kréien. An ouni Satzungsännerung kann de Kongress do soen, Mir wëllen, datt folgend Persoun, an mir fuerderen de Präsidium op, folgend Persoun mat folgender Tâche ze affektéieren. Dat ass en normalen sonstige Antrag. Mee e muss gemaach gi virun de Wahlen, well soss da gëtt et net onbedéngt ganz vill Sënn. Jo, mä dat kanns du iwwer. Dat kanns du iwwer e GO-Antrag maachen. Jo, kanns du per GO-Antrag maachen. Ech wollt nach eng on-topic Edition maachen. Ech hunn elo nach virum virum ugefaangen hunn, hunn ech nach d'Job Description fir de Vizepresident als leschten Topic derbäi gesat. Ech wollt dat elo net einfach do eraklaken. Jo, déi kënne mer dann do och nach Also bäi proposéiert. beschléissen. Bäi proposéiert. Also ech mengen, fir mech ass déi Tâche emol wichteg. Och richteg se ze definéieren, an ech denken och, datt se am Präsidium unzesidelen ass. Dat doen ass keng Tâche, déi, do si scho politesch Verantwortung derhannert, a wann et just drëm geet, de Leit och kënne mat engem gewëssene Poids ze soen, datt si Aarbecht net maachen. Vun dohier mengen ech, ass dat. Off topic, de Stream geet elo. Dat heescht, ween, jo, fir mech ass dat doen ok. Ech ginn dovun aus, dass du dech fräiwëlleg mells. War elo mol, jo, also bis, bis dohinner, jo, fir emol ze kucken, wéi dat da funktionéiert an e bëssen nach dorun erausschafft. Da kann ee jo emol awer eng Propos maache fir de Kongress, déi e bësse méi ausgefeilt ass. Dat hunn ech jo erënne geschriwwen. Also mëttelfristeg geet et jo drëm, fir déi Saach dann e bëssen ze organiséieren einfach mat. Béis Zonge géifen dat do elo als Kettenhond vum President betitelen. Dat ass awer guer net dat, wat et soll sinn. Also et geet ganz einfach, wéi gesot, drëm, datt e gewësse Schlendrian, datt deen net. Net Fouss fält. Ech mech gutt erënneren, has de dat dote schonn eng Kéier Januar, Februar, dat. Dat doten, dat hate mer, dat doten, dat hate mer do schonn. Do war et just esou, datt et geheescht huet, jo, mir maachen dat, an du huet geheescht, jo, mir schreiwen dat net ëm an esou weider. An hei ass et elo wierklech fir dee Punkt, dat ass eis Erfahrung, wéi dat doten elo kënnt, dat ass net einfach esou aus der Loft gegraff. Jo, neen, du hues ganz Recht, du hues ganz Recht, mee et ass och dofir, wou ech muss un der Hänke dru wëll bleiwen, well. Et ass och en Instrument fir. Peitsch. Jo, wéi een Instrument huet, wéi eng Macht, wéi eng, wat hat Guer keng, guer keng Muecht. Dat eenzegt wat dat ass, wann een, also et géif drëm goen, esou wéi ech mer et elo virstellen, dat et ass, wa mer elo iergendwéi an engem Präsidium eppes decidéieren, da kucken ech, wien ass de Responsabelen, wat sinn déi nächste Milestonen an dat dann hei opschreiwen. Wa Leit e Matdeelungsbedürfnis hunn, da soll ee se net stéieren. Neen, an dann, wéi gesot, an dann dee Präsidium duerno, dann huelen ech erëm meng Lëscht. An also während zwëscht den zwee Presidien oder Parteileedunge kucken ech, froen ech emol no an esou weider, nerven ech d'Leit ënner Ëmstänn e bësselchen. An dann an deem Presidium duerno, dann ass dat eenzegt wat ech deen Ament maachen, dat dat ass soen, hei bei deem doten do si mer am Déngen, bei deem dote si mer net am Déngen, well do ass e konkrete Grond ginn, oder bei deem dote well einfach näischt geschitt ass, well deen näischt gemaach huet. An deen Ament, dann ass et um Präsidium natierlech fir Déngen ze hunn. Also dass dass wierklech, dass esou wéi de Keesserevisor, deen net seet, wat ausbezuelt gëtt oder wat gutt ausginn ass oder esou weider, dee mécht just eng Revisioun vun de Keess, ob alles anstänneg gemaach ass. An esou ass dat heiten dat selwecht. Dofir hunn ech et och Reviseur de tâches genannt, well dat eigentlech eppes wor, dat wor eng reng exekutiv Fonctioun ass a keng décisionnaire. Dir sidd am Fong esou Rapporteur fir all Projet, wou de Staat Voilà, dat ass dat. A fir fir hannendrunner ze bleiwen a fir ze rapportéieren, fir datt dat Ganzt e bësse strukturéiert ass. Esou wéi e Wahlkampfmanager och verschidde Saache mécht, ouni onbedéngt elo engem eppes virzeschreiwen. Verschidde Saachen. Gutt, also wéi gesot, ech, meng Ënnerstëtzung huet dee Posten. Ginn et Leit, déi do dergéint sinn? Umierkungen, Verbesserungsvirschléi? Gutt, ginn Enthalungen? Da wäert et eestëmmeg ugeholl an de René ass eestëmmeg op dee Poste confirméiert. Voilà. An natierlech, ech kontrolléiere mech net selwer, dat heescht, wann ech eng Kéier dann eppes net maachen, da muss ech et och gesot kréien, dat ass kloer. Mee dat ass jo de Präsidium, deen deen Ament. Genau, dat dann dat da mécht. Top 5, Här Feltgen, Gemengewalen. Gemengewalen, jo, wéi Der wahrscheinlech hoffentlech, wéi Der hoffentlech wësst, hu mer d'nächst Joer Gemengewalen. An ech wollt elo einfach, fir dass mer do am Roulement, oder an de Roulement kommen, respektiv dra bleiwen, dass mer regelméisseg op den, op de Sëtzungen hei driwwer schwätzen, wou vläicht Problemer sinn, wéi mer virukomm sinn, an esou weider an esou fort, dass dat e regelméissege Punkt ass. Dat ass och dann haaptsächlech dee Punkt, wou ech dann meng Aarbecht als als Wahlkampfmanager dee Moment dann e bësse virstellen. Dat ass deen éischten Deel. Ech denken, dass et ass einfach wichteg, dass mer elo spéitstens halt dauernd driwwer diskutéieren, och hei an dësen Dénger an net nëmmen an de Bezierker oder an de Sektioune selwer. Jo, an dann deen zweete Punkt, e bësse wat ech, wat ech bis elo gemaach hunn. Ech hunn engersäits no der, no de Workshops hunn ech nach eng Kéier d'Bezierker ugeschriff gehat, wéi eng Gemenge se als interessant empfannen, respektiv wou se gäre géingen untrieden. Do krut ech aus 3 Bezierker eng Äntwert, deelweis och mat Gemengen, déi mer nach net opgeschriwwen haten op de Workshops. Aus dem Süde krut ech keng, trotz Zwéifacher Nofro, wat ech e bësse schued fannen. Ech kann der do soe Péiteng. Jo, mee ech hunn hei hinnen geschriwwen, ob et nach aner Gemenge ginn. De René wäert sech drëm këmmeren, de Südbezierk nach eng Kéier ze relancéieren, wat déi Tâche ugeet. A baséierend op deene Gemengen, déi ech do genannt krut hunn, hunn ech hei esou schéin Dokumenter gemaach, déi den Yvon glécklecherweis fir jiddereen eng Kéier erausgedruckt huet. Also et ass näischt Grousses, mee denken ech eppes Interessantes, oder hoffentlech eppes Interessantes. Sinn e puer Zuelen. Wéi oft hues de et erausgedruckt? Ech mengen, et ass 11 Mol erausgedruckt ginn. Jiddereen, bal jiddereen. Du erkläers eis dat elo sécher, well do feelen engem ech e bëssen Legenden zu der ganzer Geschicht. Keng Angscht, keng Angscht. Brauch nach een, oder? Jo, ech, also ech sinn hei. Dat ass extra. Ass soss nach een? Nee, weess ech net. Ech nenne keng, ech nenne keng Gemenge wou s de net wëlls, datt ech se nennen. Keng Angscht. Abseits dovun an Transparenz. Jo, jo, mee ech. Wéi Strategien ugeet, gëtt net gestréckt. Gëtt e Grond firwat dat um Pabeier virläit. Also fir d'éischt, fir d'éischt dat éischt Blat mat der, mat deenen zwou bloe Kolonnen, déi iwwert dem schwäerze Stréch, dat sinn déi wou mer Lëschte brauchen. Do misst eigentlech villes selbsterklärend sinn. Eng Kéier sinn et halt déi Gemengen, déi genannt goufen, déi interessant fir eis wieren. Dann halt wéi ee Bezierk se sinn, wéi vill Leit op de Lëschte musse sinn. Dann d'Prozentzuel ass déi, déi wahrscheinlech am einfachsten auszerechnen ass, nämlech wéi vill Prozent brauch mer dann, fir ee sécher am Gemengerot ze hunn. Well dat awer ëmmer esou eng abstrakt Zuel ass, wat kann ech mat 3,7 Prozent an der Stad ufänken, well ech brauch jo och 5 Prozent zu Ettelbréck oder 7 Prozent esouguer zu Ettelbréck. Mee wat bedeit dat am Fong geholl? Hunn ech einfach ausgerechent, jo wéi vill Wieler respektiv wéi vill Stëmme sinn dat eigentlech? Do op deenen zwou nächste Kolonne just eng Kéier, wéi vill Wieler bei deene leschte Walen ageschriwwe waren, also déi theoretesch hätte kënne wiele goen, an dann eng Kéier déi, déi tatsächlech wiele waren. An baséierend op deenen Zuele mat enger zéngprozenteger Erhéijung wéinst der Entwécklung vum Land, hunn ech dann einfach ausgerechent, wéi vill Wieler respektiv Stëmme mer Also Wieler schwätze vu Lëschtestëmmen, wuelgemierkt. Jo. Ok, nee, nee, just. Déi, jo, mee dat ass nëmmen deen Ament relevant, wou et da wierklech voll Lëschte sinn nach. Jo, natierlech. Jo, dat ass. Jo. Oppe Lëschten, do hëlleft et dann näischt. Nee, dat ass richteg, dat ass richteg. Ausser du hues an denger oppener Lëscht en Accord mat denge Co-Listieren, datt se eis, datt egal ween dovunner gewielt gëtt, zwee oder dräi Punkten am Gemengerot wäerte proposéiert ginn a virun allem, datt se fir eis ënnerschreiwen. Well dat ass jo den de Critère phare. An ech mengen, dat muss een einfach mat deene Lëschten, wou ee mat oppene Lëschten an de Gemengen erageet, kloer dropschreiwen, Wann Der hei, wann Der eis hei ënnerstëtzt, oder wa mir Iech och ënnerstëtzen, dann heescht dat am Kloertext, datt mir och wäerten Är Ënnerschrëft kréie fir an d'Chamberwahlen. Et geet jo méi do drëm. An ech denken, déi Wielerzuel hëlleft, mengen ech, ville Leit, fir e bëssen ze verstoen, okay, wéi vill Aarbecht ass dat dann elo schlussendlech? Wann ech zu Péiteng weess, datt ech just 412 Wieler quasi brauch, fir gewielt ze sinn, dann ass dat vill méi einfach sech virzestellen, wéi wann ech soen, Dir braucht 5,8 Prozent vun de Stëmmen. Vun dohier, ech hunn dat einfach mol ausgerechent. Dat selwecht dann och mat deene Gemengen, wou mer keng Lëscht, wou mer keng Lëscht hunn, mee halt eenzel Kandidaten. Dat heescht, do ginn et Leit, déi kënne mat hirer, alleng mat hirer Famill quasi an enger Gemeng gewielt ginn. A wann ech hei elo eng Gemeng huelen, wou 91 Wieler gebraucht ginn, dat ass jo quasi d'erweitert Famill an deem Duerf. Pardon, fir. Déi ganz Famill wunnt an der selwechter Gemeng. Natierlech. Wann dat de Fall ass, mee jo, nee, et war just elo fir esou ze soen, dat ass elo scho keng, net méi wierklech eng erschreckend Zuel, ne? Fir elo just nach ze erklären, wat déi, wat déi zwou aner Kolonnen do sollen duerstellen, Dëst eng Kéier an der éischter Kolonn, wou do 20 steet, beispillsweis, esou vill Kandidaten goufen et d'lescht, bei deene leschte Wahlen insgesamt an där Gemeng. Déi dote Gemeng ass e bësse méi speziell, well déi nach an e puer Gemengen opgedeelt war, well et alt eng Fusiounsgemeng ass. Dofir gouf dann an där enger Gemeng goufen der dann, do war, gouf meng ech guer keng Walen, an där anerer, am aneren Deel waren der. Vun dohier, an déi aner ass einfach, wéi vill Gemengeréit dann do och tatsächlech gewielt ginn. Well Et ass zwar eigentlech jo am Gesetz virgeschriwwen, wéi vill Gemengeréit esou eng esou eng Gemeng huet, mee vue dass halt verschidde Fusiounsgemengen do sinn, hunn déi der nach méi wéi eigentlech. An dowéinster dat hunn ech geschriwwen. An déi aner Zeile sinn halt genau dat selwecht. Do wou an där, wat ass dat, déi véiert, déi véiert Kolonn mat den Zuelen näischt steet, dat ass einfach well keng Walen an där Gemeng waren. Kann ech och net soen, wéi vill Leit dann do wiele gaang sinn. Voilà, dat ass einfach just dofir. Ech hoffen, dat hëlleft deene verschiddene Leit e bëssen, fir sech dat e bësse besser anzedeelen. An déi zweet, déi zweet Fiche ass einfach d'Majorzgemengen insgesamt an de Bezierker. Dass ee sech vläicht nach eng Kéier ukucke kann, ok, wéi eng, wéi eng Gemenge sinn dann do, wou, wou mer eigentlech just e Kandidat brauchen, deen dofir, dee gäre wëll untrieden, fir dat do ze fannen. Vläicht an déi verschidde Färwen sinn einfach, wou ech denken, dass mer schonn e séchere Kandidat hätten, respektiv wou mer nach eng Kéier musse mat engem Kandidat schwätzen, respektiv déi, déi e bësse méi interessant sinn, einfach esou mat de Stufen aus. Do muss ech awer och dozou soen, ech mengen, dat ass dat, wou och de Ben wollt eraus, dass eng Gemeng, dat ass déi ganz ënnen beispillsweis an der éischter Kolonn, déi ass giel markéiert, mä anscheinend gëtt et do héchstwahrscheinlech näischt draus, dass do een als Pirat kann untrieden beispillsweis. Also dat ass eng Lëscht, déi scho quasi eng Woch al ass. Ech mengen, et muss ee sech jo och bewosst sinn, datt, wa mer iwwer Majorzgemenge schwätzen, datt do Kandidate wäerten untrieden, déi net forcément als Kandidat untrieden, als Pirat untrieden, mee déi trieden ënnert hirem Numm un. An ech géif och ganz staark dovunner ofroden, an de Majorzgemengen ze vill Fass ronderëm eng Partei oder eng Net-Partei-Affiliatioun ze maachen, mee Budgeten investéieren a Kandidaten, déi eng raisonnabel Chance hu fir gewielt ze ginn. Op Basis dovunner, datt mer mat deenen en Accord fannen, datt zwee, dräi vun eise Punkten an deem, an där Gemeng wäerten an der nächster Legislatur thematiséiert ginn, datt mer Accès zu den Informatiounen aus där Gemeng kréien an datt mer vun deene Leit den Zouso kréien, datt se fir eis Chamberwahlen ënnerschreiwen. Dat ass net Prio. Prio eent ass, dräi Leit pro Bezierk ze hunn, déi kënnen ënnerschreiwen. Wa mer déi fanne mat renge Piraten, da sinn ech ëmsou méi frou. Wa mer awer Kandidaten hunn, déi, ech soen emol, eis 500 Euro Drockkäschte fir e Flyer kaschten, mat deene mer se ënnerstëtzen, dann ass dat Ënnerstëtze vu Kandidaten, déi an der Géigepartie eis quasi Sympathisant sinn. An dat geet eis eventuell duer. Ech hunn do och am Zentrum nach eng Gemeng, wou zwee aktuell Gemengeréit kéinte sech virstellen, op enger oppener Lëscht ze kandidéieren, mat där se schonn an der Vergaangenheet kandidéiert hunn an och gewielt gi sinn. Mee déi trieden net un ënnert dem, an ech denken net, datt mer an där Gemeng eng Piratelëscht zesummekréien. Déi triede sécher net als Piraten un, mee déi zwee hu schonn kloer gesot, hei wa mir eis un de Wahlkampfkäschte bedeelegen, datt dat mat der Ënnerschrëft fir d'Chamberwahlen keng Diskussioun gëtt. Idem, mir géifen zu all den offiziellen Eventer an der Gemeng als Partei invitéiert ginn, etc. Pp. Dat heescht schonn e Schrëtt no vir par rapport zu haut, an dat erméiglecht der dann, Visibilitéit an der Gemeng ze generéieren, déi zu Visibilitéit um nationale Plang, um regionale Plang an esou weider féiert. Also ech mengen, dat muss ee sech einfach am Kapp halen. Do sollte mer eis dann och eng Codéierung afale loossen, soe mer donkelrosa, wou mer soen, dat do si Gemengen, do hu mer e Kandidat, dee mer eventuell, wa mer net en eegene Kandidat do fannen, bereet wären ze ënnerstëtzen. An d'Zil sollt sinn, grad an de Majorzgemengen wierklech ze probéieren, an all Gemeng deen een ënnerstëtzenswäerte Kandidat ze fannen. Ob deen da seet, ech trieden als Pirat un, wat souwisou hanno néierens um Flyer wäert stoen, well an dat ass dat Schlëmmste, wat s de an enger Majorzgemeng maache kanns, mat engem Parteifändel unzetrieden, gees de hin an du sees, ok, mir ënnerstëtzen dech, mir suergen dofir, dass de schéi Fotoe gemaach kriss, dass de e schéine Flyer gedréckt kriss a mir erklären der eng Kéier, mat wéi engen Outile s de deng Wieler am beschte kontaktéiere kanns. An am Géigenzuch fleegt dee Kandidat eventuell seng Donnéeën an eise CRM an, suergt dofir, datt mer aktualiséiert Wielerlëschten aus senger Gemeng hunn a suergt dofir, datt e gewielt gëtt. Mir léinen him Wahlkampfmaterial wéi eis Daachstänneren an eis Bauzonken an domadder kënne mer dann och tatsächlech fir op regionalem Plang aktiv sinn, ouni datt déi Kandidaten als Parteikandidaten optrieden. An de Proporzgemengen ass eng ganz aner Geschicht. Do ass et kloer, datt et, datt de Wonsch ass, a méiglechst ville Gemenge mat dem Piratefändel unzetrieden. Mä et ass awer all lokale Piraten iwwerlooss, ob dat als realistesch Optioun agestuuft gëtt oder net, oder ob een op eng, op eng Kooperatioun geet. Dat kann eng oppe Kooperatioun sinn, wou drop steet, dat ass Pirate plus X oder X plus Piraten. Dat kann awer och eng zouen a verstoppte Kooperatioun si mat Är Leit, ons Bierger. D'Oppositioun oder wat och ëmmer, wéi och ëmmer s de et wëlls nennen, nei Leit, frësche, frësch Loft, Fënster opmaachen, keng Ahnung. Do ginn et déi kreativsten Nimm fir, fir lokal Lëschten, déi, wou herno kee méi weess, wat, wat hannendrun, wat virdrun an de Mixer gepucht ginn ass. Ech mengen, och dat ass eng Optioun. Mee d'Zil soll sinn, wierklech, dat éischt ass an de Proporzgemengen Lëschten ze hunn, déi Piraten heeschen. Den zweeten Niveau ass, Lëschten ze hunn, wou d'Existenz vun de Piraten acknowledged gëtt. An déi drëtt Optioun ass, mat Lëschten unzetrieden, wou alles an de Mixer geworf gëtt an eng Kéier gutt ëmréiert gëtt a kee méi weess, wat dra war. An de Majorzgemengen idem. Zil eent ass natierlech, e richtege Pirat ze hunn, deen och bereet ass, mat an déi nächst Chamberwale fir eis ze goen. D'Optioun zwee ass, een ze hunn, dee sech, dee reegelméisseg bereet wär ze rapportéieren, wat a senger Gemeng geschitt. An déi drëtt Optioun ass wierklech een ze hunn, dee just seet, Et ass ok, Dir kritt d'Ënnerschrëft, wann ech gewielt ginn. Ech mengen, dat sinn déi 3 Prioritéiten, déi an de Majorzgemenge relevant si fir mech. Een, deen net bereet ass, d'Ënnerschrëft ze ginn, dee kritt Also, ech wäert do all Vott Nee stëmmen, wann do ee kënnt a seet, kënnt mer deem 200 Euro Flyere ginn, mee e wäert net fir eis ënnerschreiwen. Da soen ech, Nee, dat kréien ech net, net justifiéiert mat mengem Gewëssen. Sou, dat ass meng Meenung zu där, zu där Saach. Fir de Rescht, gutt Aarbecht, Claude, villmools Merci. Dass. Ech mengen, et ass grad déi Lëscht ze hunn an einfach mol ze wëssen, a wéi engen Gemengen lount et sech opzetauchen. An ech gesinn do definitiv nach e puer Gemengen, wou ee kéint aktiv op Basis vun eiser Membersdatebank Leit demarchéieren, grad wann ech den Norden an den Osten als Wahlbezierk kucken. Mee och wann ech den Zentrum kucken, gesinn ech do mindestens zwou Gemengen, wou mer Kandidaten op de leschten nationale Lëschte stoen haten, mee wann net esouguer 3 Gemenge fir den Zentrum, wou een definitiv kéint reaktivéiere fir an den Majorzwahlkampf ze goen. Am Süden, dat mengen ech, gëtt e bësse méi schwiereg am Sënn vun, einfach well et der nëmme 5 sinn. Do misst ee wierklech aktiv eng Kéier dat pushen. Op där anerer Säit hu mer do jo och zwou grouss Proporzgemengen. Du hues op enger Gemeng am Süden an enger Majorzgemeng schonn ee méigleche Kandidat. Mee well ech keng Äntwert krut hunn, hunn ech einfach nach eng Gemeng einfach esou bäigesat. Ah. Well ech geduecht hunn, dat kéint eng interessant Gemeng sinn. Ok. Dat heescht, du hues do d'Statistike gekuckt a gemengt, dat wär vun den Zuelen hier Raisonnabel ze kucken. Ech mengen, dat ass wierklech, ech géif d'Bezierker opfuerderen, ech géif de René bieden, dat haaptsächlech mam Süden nach eng Kéier ze tracken, de Claude éischter mat deenen 3 anere Bezierker, mee de René kann nach eng Kéier dem Süden do e bëssen en Ouer maachen. An och dem Süden explizit soen, datt se 5 Majorzgemengen hunn, déi se sollen aktiv nach eng Kéier kucken, ob se do net Kandidate fannen. Mir géifen se trainéieren, mir maache mat hinnen Argo-Trainingen, Wahlkampftrainingen, mir maachen, mee och elo gi mer an deenen anere Bezierker kucken, zesumme vläicht mam Sekretariat, fir ze kucken, ob mer Memberen an deenen, an deene jeeweilege Bezierker hunn, an deene jeeweilege Gemengen hunn. An dann déi kann déi méiglech Memberen nerven. Wierklech nerve bis se der Jo oder Nee ginn. A wann der d'Gefill hutt, datt ee vun deenen on the fence ass an e bësse Fléiwe brauch, da stinn ech gäre bereet fir e Call Time ze organiséiere mat deenen oder face to face an an hir jeeweileg Gemeng ze fuere mat hirem Bezierksvertrieder an e bëssen Heemli Heemli, Eizi Eizi ze maache fir datt se kandidéieren. Well ech mengen, datt hei schonn eng ganz Rëtsch Gemengen dropstinn, déi, wéi soll ech soen, maachbar sinn, grad, grad esou déi Majorzgemengen si jo awer deelweis ganz interessant, doduerjer datt net oft net iwwerméisseg vill Kandidaten ze vill matmaachen. Hu mer do iergendwellech Milestonen, wéini mer wat do maachen? Also et wär vläicht gutt fir bis d'nächst Woch, ech weess net, ob do d'Kapazitéiten do sinn, mee dat ass vläicht och fir den Yvon eng gutt Übung, eng éischt Kéier e bësse méi aktiv op der Membersdatebank ze schaffen, wierklech do ze kucken, wéi, zumindest emol op de Majorzgemengen, D'Proporzgemenge schiben ech gären nach e bëssen no vir. Do gesinn ech, denken ech, datt mer do réischt nom Kongress sollten aktiv an Ugrëff huelen, well mer och um Kongress wäerten eng éischt Kéier dovu schwätzen, datt déi Majorzgemenge, wéi eng Majorzgemenge mat wéi engem, mat wéi enger Identitéit mer an d'Gemengewale ginn, mee datt mer wierklech dann zumindest mol scho vun de Proporzgemengen, vun de Majorzgemengen, pardon, net Proporzgemengen, einfach informell hei eng Lëscht hunn mat Nimm. Wat ech gären hätt ass Virnumm, Familljennumm, Gemeng, Telefonsnummer an eng E-Mail. Dat wär da fir haut 8 Jo, ech hätt gären eng Telefonsnummer an eng E-Mailsadress vun de Leit. An do këmmert den Yvon sech drëm? De Claude. De Claude, ok, du këmmers. An du fir de Süden, fir hinne fir de. Ech schwätzen, ech maachen elo meng Leit dann emol mailen. Frëndlech awer bestëmmt. Natierlech, natierlech, jo. An ofgestëmmt, do war jo näischt opgestëmmt. Ech sinn iwwregens och nach am gaangen, just fir dee Punkt fäerdeg ze maachen, bei deene Proporzgemengen ze kucken no de Wahlprogrammer vun deenen anere Parteien. Déi sinn heiansdo schwéier ze fannen. Ech kucke lo d'nächst Woch nach eng Kéier driwwer. An dann schécken ech déi un d'Bezierker virun, dass se sech dat eng och eng Kéier kënnen ukucken, wat deemools sou en Thema war an wat am Programm vun deenen anere Parteie stoung, dass se sech do kënnen e puer Ideeën kënnen vläit ofkucken. Kierche wäerten Thema ginn. A sech demarkéiere kënnen. Ech mengen, wat definitiv en Thema wäert ginn, an do ginn ech vläicht kuerz en Abléck op wat dës Woch nach fir mech usteet, Ech mengen, datt d'Sauvegarde du patrimoine insgesamt eng riseg, e risegt Thema wäert ginn. Do wëll ech Iech just eng Zuel vläicht nennen, déi ech relativ krass fannen, well ech se och net esou um Radar hat an ech si se och haut réischt gewuer ginn. Et gëtt, Moment, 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 hei ass de Link. Et ginn anscheinend vun deenen iwwer 500 Sakralbauten an der hei zu Lëtzebuerg sinn der nëmmen 14 Prozent déi vum Denkmalschutzamt geschützt gi sinn. Vun den ongeféier 500 Kierchen a Moscheeën a Kapellen a wat och ëmmer, also sakrale Bauten, dat ass elo e groussen Term, déi quasi alleguerten warscheinlech d'Krittären erfëllen, well iergendwou e Mosaik, eng Fresk oder schéi Fënstere sinn, sinn nëmme 14 Prozent aktuell op der Lëscht vum Denkmalschutzamt. Dat heescht, dat ass, mengen ech, en Thema, grad elo wou d'Proprietäre vun deene Gebaier nei orientéiert ginn, ass dat vläicht och eng eppes, wat ee sollt thematiséieren. An deem Kader vum Denkmalschutz ginn ech och e Mëttwoch an meng Gemeng, esouguer an mäin Heemechtsquartier. Do steet en Haus aus dem 18. Joerhonnert, wat elo soll enger Résidence weichen. Dat Haus ass, wéi soll ech dat ausdrécken? Do wou d'Wichtelcher wunnen. Jo, dat ass dat aalt Wichtelchershaus, do wou d'Wichtelcher vu Beggen deemools d'Zauberbrout gemaach hunn. An dat ass, dat ass zirka 250 Joer al, esou genau ka keen et noweisen. Mee et stung schonn um Plan vum Ferrari, vum Comte Ferrari, dat heescht, dat ass also sécher 250 Joer al, an warscheinlech méi al. An deementspriechend mengen ech, datt Denkmalschutz kéint en Thema ginn, wat an all de Gemengen akut gëtt. Patrimoine insgesamt. Also stellt Iech drop an, d'Gemengeréit alleguerte sinn um Gaang, Patrimoine als grousst Thema ze entdecken, well et a en décke Batz vun hire Gemengebudgeten ausmécht a b en décke Batz vun der Visibilitéit an der Gemeng ausmécht. Dat heescht, haalt Iech dat mol esou als Idee am Kapp. Kanns du den Beschloss eng Kéier widderhuelen, wann ech géif? De Beschloss, deen hei steet, ass, de Claude Feltgen soll fir déi nächst Presidiumsversammlung d'Memberslëscht auswäerten. Jo, méi genau musse mer dat net erféieren. Dat musse mer och net ofstëmmen, dat ass mengen ech erféiert. Gutt, politesch Rentrée, Top 6. Claude! Jo, ech wollt einfach froen, ob mer eppes man, an wann jo, wéini, an wat, an wéi, an. Mir hunn zwou Optiounen. Also, mir hunn d'lescht Joer gemierkt, datt mer ze fréi u waren. Mir haten d'lescht Joer déi Woch vum, déi nächst Woch u sech, also d'Kalennerwoch 38 gewielt, fir et ze maachen. A mir hu gemierkt, datt do déi aner Parteien, ausser, mengen ech, déi Lénk, nach keng aner Partei iwwerhaapt mol aus dem Summerlach erëm erausgekroch war. D'Chambersessioun geet eréischt am den éischte Weekend, also déi éischt, zweet Woch vum Oktober, mengen ech, un. Dat heescht, wann, da misste mer quasi KW 39 cibléieren, dat wär 26 September bis zweeten Oktober. Dat kéint Sënn maachen. D'Fro ass, déi ech mer d'lescht Joer scho gestallt hunn, Kannibaliséiert dat net e bëssen eise Kongress? Bon, dat war war e Mount virdrun. Dann kënne mer, also. Wann et esou laang wéi de Mount virdrun ass, jo. Wann awer et zwou Woche virdrun ass, dann sécher net. Ech géif ganz gäre fir déi, fir d'Rentréespresskonferenz e méi dekontraktéierte Kader wielen, wéi hei um Dësch sëtzen a Schnittche iessen. Ech géif am léifsten do de Sven beoptragen, eng Propos ze maachen, wéi mer dat genau kënne gestalten, an dann eis do d'nächst Woch ze rapportéieren, wat e géif proposéieren, wat de Budget wär, datt mer dat kënne beschléissen, reservéieren an dann duerchféieren. Also, Themen ginn der méi wéi genuch. Ech mengen, ech kann Iech scho aus dem Summerinterview zwee Themen nennen, déi sécherlech a Fro, sécherlech opkommen, dat si Gemengewahlen. Bon, do wäerte mer elo déi nächst 13 Méint all Mount dono gefrot ginn. Dat heescht, stellt Iech drop an, datt do einfach d'Äntwert ëmmer dynamesch wäert sinn. Mir schaffen drun, Dir gitt et gewuer, wa mir et beschloss hunn. Punkt. Loosst Iech do net vu Journalisten iergendwéi op d'Glatäis féiere fir Personaldiskussiounen oder Nummdiskussioune vu Gemengen ze féieren. Dat féiert zu guer näischt. En zweet Thema, wat d'Press anscheinend fir d'Piratepartei mëttlerweil ausgemaach huet, nieft der nieft dem Aktivitéitslevel, ass, Ween iwwerhëlt dem Sven Clement seng Nofolleg? En ass mëttlerweil hiren Dada ginn an ech ka mat kengem Journalist méi iesse goen, ouni datt wëll Nimm duerch d'Géigend gepucht ginn, an der Hoffnung, datt eppes peche bleift. Meng offiziell Positioun dozou ass, datt mer vir datt mer virun 2018 net doriwwer schwätzen. No de Gemenge, no de Chamberwahlen 2018. Dat heescht, du hues en Abonnement op de Posten bis 2018? Dir kënnt gär Géigekandidate stellen, déi kënnen och gär gewielt ginn, mee ech wäert net mech an der Sich no engem Nofolger virun 2018 bedeelegen. 2018 oder 2019, dat bleift dann no ze gesinn, mee stellt Iech awer och dodrobber an, Ëm 2018, no de Chamberswalen, oder 2019, no den Europawale spéitstens, mussen no engem ze sichen oder een ze hunn. Ech kann Iech och soen, wéi eng zwee Nimm am Ament am léifsten duerch d'Géigend geworf ginn. Dat ass de Jerry Weyer an den Andy Maar. Also, dann wësst. Wat? Nondikass. Dat heescht, da wësst der emol eng Kéier, wat esou d'Gerüchteküche dobaussen iwwer eist Banneliewen erzielt. An Zäit fir Putschen. Also, dat heescht, wann den Äddi bis eng Kéier géint mech kandidéiert, da weess ech, datt de Putsch de populäre Support huet an der Partei. Et hänkt jo dovun of. Da froen ech mäin Asyl an Däitschland un. Dat ass ok. Dat ass, oder an Island. Dat Island. Mee wéini ass Island? Oktober. Lo dësen Oktober schonn? De Fall gesat, se géifen do lo d'Rekorder schloen an et wär hei an do, wär dat net opportun, datt s de do mat dobäi wiers no de Medien ze sichen? Neiwale wäerten den 29 Oktober stattfannen. Dat ass eng Woch nom Kongress. An Island. Mee dat kann awer en Thema si fir eng, en Thema am Kongress eben, Riedebäitrag oder Pressekonferenz oder esou. Einfach soen, einfach soen, datt d'Piratebewegung am Ganze gutt ass, an Island ginn gutt Chancë virausgesot. Also mir wäerten et um Kongress sécher thematiséieren. Ech mengen, do komme mer souwisou net derlaanscht. D'Piraten an d'Zentrumspartei, an d'Unabhängigkeitspartei, wéi se heescht, leien am Moment op 0,5 Prozent auseneen a sinn duebel esou grouss bal wéi déi drëtt. Also dat heescht, déi sinn neck on neck. An déi drëtt, dat ass d'linksgrüne Bewegung, déi éischter mat de Pirate géif koaléieren, wéi sech mat der Unabhängigkeitspartei an d'Bett ze leeën. Dat heescht. Dat wären laut aktuellen Ëmfroen 41, bal 42 Prozent. Wann s de do déi 2,9 an déi 0,9 rausrechens, déi warscheinlech net erakommen, da geet dat hauchscharf nach net duer, fir d'Regierung eegestänneg ze maachen. Do misst een dann eventuell nach d'Fortschrittspartei, da kommt se op 52 Prozent vum populäre Vott. Laut leschten Ëmfroen. Dat heescht, eng Dräierregierung ass definitiv mat de Piraten ënner piratescher Féierung ze maachen, esouguer wa se nëmmen déi zweetstäerkste Partei géife ginn. Dat wär jo och net déi éischte Kéier, datt eng Regierung ënner der zweetstäerkster Partei géif stattfannen. Heiansdo esouguer ënner der drëttstäerkster Partei, hunn ech hei zu Lëtzebuerg mol esou héieren. Wou 90 Prozent vun de Leit net gewielt hunn. Also wéi gesot, jo, d'Fro ass, ass et besser do an Island ze fueren a sech dat dohannen unzekucken a Präsenz ze weisen oder ass et besser dat vu Lëtzebuerg aus ze maachen? Dat ass, sinn ech mer net sécher. Ech weess net, ob et iergend e politesche Benefice bréngt, an Island sur place ze sinn. Et ass eng flott Rees, mee d'Käschte vun der Partei auszeginn, just fir datt ech kann an Island op eng schéi Vakanz fueren, muss net sinn. Mir kënne gären d'nächst Joer dann eng Kéier d'Regierungsfraktioun besiche goen, esou en préparation vun de Wahlen. Mee ech denken, datt mer sollte vläit hei eppes maachen, en Owesevent, en islänneschen Owend. Wéi en Dag fält dat? Den 29. Dat ass. Sonnings Toast. 29 den ass den ass e Samsden. Ass de Samschden nom Kongress. Also bei Public Viewing denken ech, jo e klenge Patt denken ech ass net onbedéngt falsch do ze maachen. Ech kucke just séier eppes. Fir op engem Samschdenowend eppes Externes ze fanne gëtt zwar och elo net esou einfach. A wa mer laang genuch am Viraus usinn, da misst mer jo. Et ass e Vakanzeweekend, wëll ech just umierken. Et ass de Weekend virun Allerhelljen. An et ass den Halloween-Weekend. Jo, mä mer an engem. Du stees dann dobaussen do bei de Liichter do bei de Kürbis. A wou stees du? Du schrecks du ech erklären de Journal wat geschitt. Also wéi gesot, et ass. Ech sinn do relativ oppen, wéi mer dat gestalten. Ech géif just soen, datt mer eppes sollte maachen deen Dag. An op alle Fall sollten e Pressecommuniqué fir den Dag drop prett hunn, well egal wat d'Resultat ass, souguer wann et nëmme 15 Prozent sinn, sinn et fucking 15 Prozent. An dat ass esou e Joer virun de Gemengewahlen dach gutt ze weisen, datt well et do nach. Island eng ähnlech, nee nee, virun allem kann een Island ähnlech Demographie, hunn awer aner Konsequenzen aus der Finanzkris gezu wéi Lëtzebuerg, eng Regierung déi eben net op eng puer Bankerettung méi gesat huet, mee au contraire vu Lëtzebuerg, wou mer d'Feeler vun der Finanzkris riskéieren ze widderhuelen, kann een, kann een Déi eenzeg déi sech getraut hunn och déi Banquieren, déi Bankster do an de Bing ze setzen. Nee, dat wäerte mer sécher net draschreiwen, well. Well mer der ze vill hei hunn. Nee, nee, a well den Term Bankster vun den Neonazie benotzt gëtt. Dat heescht, dat ass emol e Wuert, wat ech Iech géif alleguerte bieden net ze benotzen. Dat ass Wierklech rietsextrem virbelaascht. Dat huet fir d'éischt d'NSDAP benotzt. Nee, nee, dës Bankster ass tatsächlech vun der NSDAP als éischt benotzt ginn. Esou historesch ganz, ganz schlëmm. Datt déi Lénk dat ëmmer benotzen, fannen ech. Ween heibanne wosst dat? Datt déi Lénk dat ëmmer benotzen, fannen ech méi wéi bedenklech. Jo, dat ass. Den Term schonn esou eng laang Geschicht huet. Den Term huet eng laang Geschicht. Mee mir fueren haut och nach mam Volkswagen, ne? Jo, an op der Autobahn. Dat ass eng Steier. Deen Numm kënnt en awer net vun den Nazien. Nee, deen hat en. Deen hate se scho virdrun. Mee bon, wéi gesot, Bankster, wann ech géif net benotzen. Wann Der wëllt iwwer kriminellt Verhale vu Banquiere schwätzen, dann gëtt et en Due Process och an Europa. An deen heescht, datt mer drop waarden, datt déi hollännesch Geriichter iergendwann eng Kéier endlech de Fall Fortis tranchéieren. Dee Fall ass awer mëttlerweil säit siwe Joer leeft deen duerch d'Instanzen a well ëmmer erëm Beweiserhiewungsufroe kommen, souwuel vu Säiten Uklo wéi vu Säite Verteidegung, also sinn och déi, déi se ugeklot hunn, net ganz onschëlleg drun, datt dat schleeft, hu mer do nach ëmmer kee Resultat. A sou laang kënne mer och, dat ass den eenzege Fall, wou nach viru Geriichter verhandelt gëtt, kënne mer och net vu Kriminelle schwätzen, mir kënnen héchstens vun täuschendem Verhale schwätzen. Mir sollten do wierklech oppassen, eis net zum Outil ze maache vun, nee, mir sollten do éischter esou basisdemokratesch, mir si u sech wollten eng nei Verfassung ginn an d'Regierung aus enger huet dat refuséiert ëmzesetzen, wat d'Vollek virdru gewielt huet. An dat kann e bësse sou an eis Logik vum Referendum, deen net propper respektéiert gëtt, vu Wahlergebnisser, déi net propper respektéiert gi si, spillen. Ech mengen, datt dat eng méi emotional Connectioun zu Lëtzebuerg huet, wéi ze soen, mir wëllen d'Banquieren an de Bing setzen, well ech mengen, da sëtzt vu jiddwerengem an der Famill mindestens een am Bing. Wann net aus der eegener Famill, aus der Nopersfamill. Souwisou an Island hunn se jo elo nëmmen déi ganz Grouss geholl, net jiddereen deen do geschafft huet. Ech menge jo net datt se Se hunn och erëm déi geholl, déi wahrscheinlech net dofir konnten, déi just eebe blöderweis déi waren, déi hu missten alles ënnerschreiwen. Ech wëll dat elo guer net am Fong diskutéieren, well d'Thema geet elo ëm eppes maachen. Ech menge jo, d'Thema ass, wéi solle mer et maachen. Sinn ech oppe fir d'Froen. Kommen eng Kéier zréck zu de Beschlëss, Punkto 6. Als éischte Beschloss zur politescher Rentrée sollte mer dann d'Kalennerwoch, wat hat ech do gesot, 38, nee, 39, an de Sven mécht eng, Sven Wohl mécht eng Propos. Dann hu mer zwou Woche bis mer déi maachen, dat ass mengen ech. Gutt, an zwou Wochen. Dat heescht, d'nächst Woch muss och d'Invitatioun eraus dann. Wa mer déi en Dënschden erausschécke fir nächste Mëttwoch, also nächsten Dënschden fir den iwwernächste Mëttwoch zum Beispill, dann mengen ech geet dat gutt. A sech eppes fir den 29. iwwerleeën, ne? Oktober. A sech eppes fir den 29. iwwerleeën, dat ass als Top 6 bis bäikomm. Wee wëllt sech déi Aufgab, déi Kap undoen, en islänneschen Owend? Ze preparéieren. Tierkeschen Halloweensweekend ass. Jo, da kanns du jo dann op deng Party goen. Da maache mer hei eng Party, dann gëtt dat och nach fir d'Recetten erbäigezunn. Mir kënnen hei eng Party maachen, mir kënnen e puer Kalbassen op den Daach stellen a ronderëm, ech mengen, am Reich kënnen eng spooky Atmosphere maachen. Jo, wann s de d'Lut méchs. Wa mer den Handy mat enger Täschelut ënnert dem Gesiicht dohinner stelle geet, dann hu mer scho Geeschter. Ech schnecken mech eng Kéier net, dann gëtt et. Dat ass dann den Andy. Den Andy ass eise Partybeoptraagten. Nee, den Summer. Eng Troll. Iwwer de Begrëff Troll, wat jo och bei an der Intelligenz. 29. Ah, fir den, fir d'Präsidiumsversammlung muss eppes preparéiert sinn, mee et ass awer fir den 29. Oktober, wou et muss gemaach ginn. Gutt, dann ass dat, ginn do Enthalungen, Géigestëmmen? Zu den Andy ass dofir dann nach eng Party man. Dann gutt, 29 gëtt eng Party gemaach. Dann an de Sven Wohl mécht eng Propos fir eise Presserond. Top 7, Text, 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 Urheberrechtsreform. Jo, ech hat do näischt dra geschriwwen, dat hat ech vergiess. Mee et geet mir am Fong geholl, also ech weess, datt mer elo eng Pressematdeelung d'lescht Woch, mengen ech, dozou verschéckt haten. Mir geet et am Fong geholl dorëms, datt mer eis iwwerleeën, ob a wéini mer eng Kéier d'Julia op Lëtzebuerg kréien, fir datt hatt eng Kéier méi genau kann driwwer schwätzen a sou weider an esou fort, well ech mengen, d'Thema ass bis elo zu Lëtzebuerg net wierklech ukomm an d'Julia mécht do awer eng relativ gutt Aarbecht an hatt seet jo selwer, datt et méi europäesch wéi däitsch ass. Kriss du eppes am Sënn vu Konferenz oder esou, oder? Ech hunn mol fir d'éischt un geduecht fir der Press eppes virzestellen, also Wat fir. ech géif proposéiere perséinlech wär en eventuell eppes wou mer souguer d'Géigner vun der vum Julia zu Wuert komme loossen, fir ze weisen, datt mir net keng Zensur maachen. An da luede mer mäi gudde Kolleg vun der SACEM an, deen esou inkompetent eriwwer kënnt, soubal e muss ëffentlech, den Här Jeblick, soubal dee muss ëffentlech schwätzen, gesäit deen géint, do kanns de Biesemstill op d'Bün stellen an dee gesäit kompetent dogéint aus. Dat heescht, do musse mer just d'Julia am Virfeld e bëssi briefen, wéi eng Themen e kann uschwätzen an Zum Beispill esou, et ass net um Staat fir privat Monopoler ze justifiéieren an dann weess den Här Jeblick nämlech näischt méi ze soen. An do kéint ee meng ech eng ganz flott Konferenz bauen, déi och ëffentlech wär, déi. Eng Aart Table ronde oder wéi? Jo, oder. Wéi déi Forumsdéngs, déi. Soit eng Table ronde, déi aner Alternativ wär e Format ze maachen, Talk with Julia Reda. An da wierklech ee Moderateur op der Bühn sëtzen ze hunn, dee quasi e Face à face mam Julia mécht. Dat wär d'Optioun zwee. Dat ass natierlech méi Promo-Veranstaltung an dofir e bësse méi schwiereg fir. Nee, mee dat ass awer och gutt. De Virdeel wär, do kéinte mer fir Face à face kéinte mer eventuell d'Maison de l'Europe, nee, déi heescht net méi esou, Maison de l'Union européenne, gewannen, déi dat géif organiséieren, logistesch ënnerstëtzen an dat wär eventuell eppes, wat da géif zwar ënnen op der Invitatioun Greens EFA stoen an net Piratepartei, mee de Virdeel wär, mir géifen a géifen iwwer d'Verdeeler vun der vum Parlament goen a b géif de Christophe Schröder sech erëm freeën, datt Datt en net-lëtzebuergeschen Deputéierten op Lëtzebuerg kënnt, fir hei iwwer d'Aarbecht am Europäesche Parlament ze schwätzen. Wat sinn do d'Konditioune fir datt en déi bei selbst matmaachen? Muss et bei hinnen an de Raimlechkeete sinn? Nö, Musse dat si kann. den Design alles selwer maachen? Nö, si kréien, dat muss vum Büro vum Julia dann ugefrot ginn, mee dat ass, mengen ech, maachbar. Mee da si mir awer net den Organisator. Jo, dat wär den Nodeel. Op där anerer Säit, wa mer et wëllen. Well d'Press elo schreift, déi Piratin Julia Reda. An d'Alternativ ass, mir organiséieren et als Face-à-face oder als Table ronde. Mir maachen e diskrete Piratelogo drop a mir soen, dass dass eist Event mat anschliessender wat och ëmmer. Wär awer cool, wa mer dann trotzdem iergendwou als Co-Organisateur. Da musse mer et komplett selwer stemmen. Also dat ass elo näischt, wat mech vun der Organisatioun hier schockéiert. Nee, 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 dat Mir net. maachen et op enger, mir maachen et zwëschent enger Semaine verte an enger Semaine rouge an dann si mer fäerdeg. Dat heescht, du hues, mir maachen et enker freides oder méindes, du kéints méin, soit am beschte freides owes oder sam oder iwwer de Weekend, well wann d'Julia souwisou vu Bréissel op Stroossbuerg fiert. Dat wär dann ze ze timen, datt dat do dra géif falen. Gutt. Ech sinn dofir, datt mer et maachen. D'Fro ass, bis wéini muss dat iwwer d'Bün sinn? An, jo, jo, nee, dat ass e grousst Thema. Ass jo elo eréischt den éischte Leak an den éischten Draft vun der EU-Kommissioun komm. Dat heescht, dee wäert elo wahrscheinlech am Hierscht dann kommen. Jo, da gëtt eng Public Consultation. De Oettinger, deen ass dach elo virum Juncker oder während dem Juncker oder iergendwéi esou, ech hat deen huet ech haut gelies. Dat hunn ech haut iergendwéi och op Twitter gelies, mengen ech, datt elo, d'Julia huet sech haut driwwer opgereegt. Datt en dat iergendwéi mécht während de Juncker den Etat de l'EU mécht. An do soll anscheinend soll den Oettinger dovunner profitéieren, fir dat Ganzt e bësselchen ënnert den Teppech ze kieren. De Juncker wäert als éischt, muss als éischt elo mol de Fallout huelen, well seng Kommissiounskolleegen beim Roaming eppes gemaach haten, wou se hätte kéinte wëssen, datt grad e Lëtzebuerger als Kommissiounspresident net kéint domat averstane sinn. Mee bon, Thema Urheberrechtsreform, Julia op Lëtzebuerg komme loossen, jo. Wie géif sech ëm esou een Event këmmeren? Wie géif dat koordinéieren? Budget dofir, mengen ech, ass elo net d'Thema. Dat kéint ee souguer nach mat engem flotten Event ronderëm verbannen. D'Rolle als Julia ass schwiereg ze handelen. Also d'Amelia war schwéier ze handelen, mee d'Julia ass eng Hausnummer méi schwéier ze handelen. Dach, dach, dat ass. Mee dat huet eppes mat der Dynamik an der däitscher Piratepartei ze dinn. De Ben seet einfach näischt, well, ne, du kenns do och Leit genuch mëttlerweil an, jo, dat ass e bësse méi komplizéiert. Mir kennen. Ech wollt bemierken, Samschdes, ob mer do déi néideg Mediepresenz assuréiert hätten, ech weess et net. Wat een, wat ech géif proposéieren, wär, datt mer engem Journalist, wa mir iwwer EU-Urheberrechtsreform schwätzen, géif ech do den Dirasch vum Tageblatt proposéieren, well deen Aussepolitik nominell mécht, also international Politik, an EU-Urheberrechtsreform ass international Politik. An dass en ass als progressive Journalist bekannt, net wéi de Wolf von Leipzig, deen éischter als konservative Wirtschaftsjournalist bekannt ass. Gees de hin, gees deem en Interview virdru mam Julia offréieren, dann ass deng Presseaarbecht gemaach, well déi aner mussen dat Interview zitéieren. Oder du gees et e bësse méi krass dem Paperjam virun d'Nues setzen, wat natierlech eng aner Zilgrupp géif uschwätzen. Dat ass eppes, e Choix, deen een nach kéint maachen, ob ee virdrun en Interview-Rendez-vous géif maachen. Woubäi Weekends trotzdem nach ëmmer kritesch ass. Weekends ass näischt an der Press, déi si frou fir alles, woumat se et gefëllt kréien. Nee, nee, ech schwätzen elo einfach nëmme vum Event selwer. Wann s de Leit wëlls do hunn. Jo. D'Leit kucken de Weekend net. Mee an der Woch ass et och schwéier. Bah, an der Woch wäert et schwéier sinn, fir et erofzekréien. Da musse mer Nee, scho mee quasi e méindes Shuttle moies, da bass de organiséieren. méindes an de Medien, ne? D'Alternativ ass, jo, mee méindes moies eng Konferenz kënnt och keng Sau. De Problem ass, mir wëlle jo gär eng ëffentlech Veranstaltung draus maachen. Dat heescht, et muss schonn an engem Owend sinn. D'Alternativ ass natierlech, et fiert een op Bréissel et sichen an et féiert een et Zeréck op Bréissel no der Veranstaltung. Mir bezuelen deem dann den Hotel dohannen an e kënnt den Dag drop erëm frësch gestäerkt zeréck op Lëtzebuerg. Wa mir ee fannen, dee bereet ass den Aller-retour Lëtzebuerg-Bréissel ze maachen an där Form, well mam Zuch wëll ech en net komme loossen, dat ass duebel esou laang ënnerwee wéi mam Auto an 3 Mol méi onbequem. Also. Jo, gären en Event. Mir brauchen awer een, dee sech d'Kap undeet a seet. Ech géif et sichen. Den Yvon géif et siche goen. Du weess guer net, wat s de domadder sees. Komm, vun Halle aus war et awer ganz ëmgänglech. Jo. Kritik schreiwen ass Schlëmmeres. Ech erënnere mech do un dat schéinen Artikel Dienstfertig fir d'Viviane Reding. Jo, ween gëtt wien deen, dee sech do particulièrement beruff fillt, eng Konferenz ze organiséieren? Oder hutt Der eng Idee, wee mer kéinte froen, esou eng Konferenz ze organiséieren? Also ech hëllefe gär, mee ech muss et net komplett alleng maachen. Nee. Mengs du, du géifs ee fannen, deen der kéint hëllefen, déi Konferenz, oder deen déi Konferenz géif haaptsächlech organiséieren? Aus de Räng vun eise Bezierkspräsidien a Sektiounen. Ass bestëmmt net eng positiv Aart a mäin Auto. Wat? Jo, jo. Jo, ech hëllefen der. Voilà. De Sven hëlleft. Gesäis de gutt. Fält dat net esouguer ënner Diskussiounsowenter a Programmaarbecht a Presseaarbecht? Wann s du et sees, da fält et drënner. Haut 8 Deeg éischt Versich mol. Du muss also vill fir d'nächst. Et geet just drëm eng, also ech géif proposéieren, datt fir d'nächst Woch einfach mol en den éischte Status Report ass, eng E-Mail u säin Office schécken an en froen, wat si am léifsten hätten, ob si léiwer eng e Face à face hätten. Ass dat besser, wann s du den Office schécks, net hatt direkt perséinlech kontaktéiers? Nee, schéck en de Gilles. Den, wéi heescht e scho, Bordelais, jo. Du wëlls et, d'Julia ass, d'lant souwisou hanne beim Gilles um Büro. Jo, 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 jo. Dat heescht, schéck direkt dem Gilles d'E-Mail, frot direkt de Gilles, sot wat hie léiwer hätt, ob Ob mer et léiwer an en Interview-Stil, Q and A, op d'Bün setzen oder ob mer et an eng Table ronde solle setzen. Mir géifen eis drëm këmmeren, datt Leit géife kommen. Mir géifen eis drëm këmmeren, datt Press do ass. An ab welchem Zäitraum wëllt Der se hunn? No Wat hinne géif goen. Si solle selwer entscheeden, wat fir si am sënnvollsten ass. An eis domadder en Timeframe ginn an da kënne mir och dat organiséieren. Ech mengen, datt mer esou eppes innerhalb vun annerhallwer Woch un d'Rulle kréien. Du gees bei d'Abteilung Münster, du gëss hinne Geld, si ginn der e Raum an du riffs bei hirem Caterer un an du sees him, mir brauche esou vill Tasen Kaffi an esou vill Schnittelcher. Well du muss souwisou deen huelen. Ween dat soll dat sinn, beziehungsweise. Den Office vum Julia wäert dat haaptamtlech wahrscheinlech herno da mat dir échangéieren, wéini nach a wou genau. Géigestëmmen? Enthalungen? Gutt, huet souwisou nach kee Budget, dat heescht dat ass ok. Top 8, Uschafung fir e Laminéierer. Also ech hunn héieren, mir brauchen e Laminéierer. Ech hunn héieren, dee kascht ronn 150 Euro. War dat de Präis vum Linster oder ass dat de Präis? Nee, ech hunn einfach ee gekuckt, dee DIN A3 kann an Ganz éierlech, dee dierf roueg méi bëlleg sinn. Ganz éierlech, mir ass de Präis egal. A wann en dat Dräifacht vun deem Präis kascht, den Yvon soll, den Yvon soll bei eise Fournisseur, wou mer e Clientskont hunn, ee siche goen, deem soen, e muss A3 kënnen a Laminéierfolie fir A4, A3 an eventuell souguer A5 matkafen a fäerdeg. Budget gëtt facturéiert, wat kascht, kascht. Fäerdeg. Pardon, mee mir schwätzen hei elo net iwwer 400 Euro mat de Folien mat derbäi. Dat wäert dat net kaschten. Nee, ech hunn einfach dat deierst geholl, wat ech fonnt hunn. Nee, nee. Fir dass et ënnerbitt, mee fir dass iwwerhaapt eppes hues, net dass de herno Imprévuen hues an muss nei bestëmmen. Ass een dogéint, datt en Enke e Laminéierer kritt? Nee. Gutt. Yvon, du gees e Laminéierer a Folien an A3, A4 an A5 kafen. Ech erënnere mech ganz gär drun. Top 9 Landeskongress Andy. Andy, wat huet den Andy geschriwwen? Datt et en Pad gëtt. Ah jo, ma ech hunn e An eng Datesoos, an eng Invitatioun. Genau. Also mär hu jo an e bësse méi wéi engem Mount e Kongress, dofir ech hu scho mol den Organisatiounspad fir de Bezierk Zentrum ugeluecht. Der fannt de Link och am Agenda. An mir wëllen elo dës Woch nach d'Invitatioun erausschécken, fir dass mer fristgerecht och bei de Leit an de Boîte sinn. Dofir hunn ech och eng Dagesuerdnung proposéiert. Dofir, mir kinnte vläicht eng Kéier kuerz iwwer d'Dagesuerdnung schwätzen, dass dat erauskënnt. Jo, mir mussen awer eppes unhuelen, wat am Bréif kënnt, ne? Ech keng Grimassen. Ja, bon, ech gesinn se elo grad net. Grimassen? Jo, d'Invitatioun ass am Petz fannen. Do sinn, ma wa se fir Iech ok ass, dann schreiwe mer dat an de Bréif a fäerdeg. Do ass virgesinn, datt e Workshop moies gehale gëtt. Oder iergend eppes, wa mer moies eppes wëllen. Well mer bis elo ëmmer esou gemaach hunn, datt mer an der Mëttespaus eppes zesumme giess hunn. Dann hate mer virun ëmmer d'Akkreditéierung an dann nach iergend eppes Klenges. Ech hunn och do. Wat wär e Workshop, deen an Ären Aen géif Leit ulackelen? Et ass mer och drëms gaangen, dass d'Jonk Piraten sech do treffe kënnen, wou et Sënn mécht, dass se och mëttes bleiwen. Dofir Hutt Der dee Kontakt mat deenen? Jo, ech hunn se ugeschriwwen. Hues de schonn eng Äntwert? Jo, hunn ech scho kritt. Ech proposéieren, datt mer moies e Gemengewalworkshop maachen. Intro, eng hallef Stonn iwwer legal a formal obligations, also wat Gemengewalen, wéi funktionéiert se. Wat mer eigentlech zu Wëlwerwolz haten. Wat mer och schonn eng Kéier zu Wëlwerwolz haten. An dann en zweeten Deel, wou et drëm geet, wat interesséiert eis fir d'Gemengewalen, wat sinn Ideeën, wat sinn Wat, wat ass d'Aktualitéit? Du sees en zweeten Deel. Wat mengs de mam zweeten Deel? Vum Workshop, datt dat wierklech e Workshop, en interaktiv, eppes Interaktives ass. Eppes, wou mer Folien op, ophänken un d'Mauer, wou mer 4 Gruppe maachen mat Flipcharten a jiddwereen dann seng Ideeën einfach mol drop knuppt. A wou mer dann eng Konsolidéierung maache virum Mëttegiessen, wou mer eng Kéier kucken, okay, wat ass an deene 4 Gruppen erauskomm, wat ass, Wat si méiglech Ideeën? Wat ech iwwregens gäre fir de Landeskongress hätt, an dofir musse mer dat elo séier maachen, war a eng nei Pressewand bedréckt. Ah, esou eng do? Jo. Ja, okay. Oder alternativ eng hannert der Bühn, muss kucken, wou mer d'Bühn genau opstellen, zu Luerenzweiler, well dat ass flexibel. Eng Spannbaatsch op mat Trassen ronderëm, also datt mer Trassen opstelle loossen an do eng Baatsch derzwëschent spanen. Hu si dat oder wéi? Nee, mee da gi mer dat lounen. Ok. Da ruffe mer bei Format 4 oder bei engem aneren un a mir lounen dat a loossen dat opriichten. Dat kascht dann e bëssen, mee et ginn einfach gutt Biller an. Jo. Jo, de Punkt ass, e Landeskongress ass zu 50 Prozent Internes a 50 Prozent ass et d'Baussenduerstellung. Wat mer méi gutt no baussen ausgesinn, grad virun de Gemengewale fir d'nächst Joer, wat et besser fir eis ass. Ech denken elo un amerikanesch Kongresser mat Ballonen. Mir musse keng Ballone falen. Ballon hu mer zwar. Muss net sinn. Ballon hu mer zwar, mee awer keen Helium méi. Ah. Wat se falen sou. Da brauchs du net méi ze blosen wéi gëschter. Mir hu jo eng Clientsnummer mëttlerweil, da kënne mer jo och Helium kréien. Neen, okay, dës. Jo, also du häss gären Ballon, wat dat elo ass. Sou eng Baatsch an am léifsten, also eppes wat Also keng Presse, en Event Design. Jo, jo, net nëmmen eng Pressewand, mee och eng Baatsch. Mir kënnen och eng Press, mir kënnen och mat der Pressewand wingen, mee. Du häss gär déi zweet. Du häss gär eng nei Pressewand an du häss gär eng Baatsch. Ech schreiwen dat elo mol esou op an dann. Am léifsten. Kucke mer, wat elo do. D'Idee wär, datt mer wierklech eppes hu wat wat schéin ausgesäit, wat och fir eis flott ausgesäit, wou d'Leit frou sinn, datt se do waren, datt e bësse manner improviséiert wéi déi Jore virdrun ausgesäit. Wat? Deine Rede, genau. An dann huele mir ebe Ressourcen dofir. Et ass net, datt den Andy do alleng muss eng Baatsch ophänken. Jo, jo. Dat ass net Sënn an Zweck vun Den där Andy Idee. ass deejéinegen, deen sech drëm këmmert, fir datt mir. Fir d'Koordinatioun dovun, jo, jo, jo. Dat kuck, datt s de esou séier wéi méiglech e Plang kriss, wéi dat do ausgesäit, datt mer entscheeden, wou déi Bühn hikënnt, wéi grouss se ass, an datt mer dann eppes maachen, wat genau, wann d'Pressewand dofir duergeet, da gëtt d'Pressewand dohinner gestallt. Wa mer eppes méi Grousses brauchen, da gëtt eppes dohinner komme gelooss. Eng Fro dozou, Hues de, krut dann den Jerry schonn Bestätegung, dat mat dem Ech si mer sécher, datt, wann der dat, 99 Prozent, jo, oder? Et ass jo elo ageschéckt ginn, de Gemengerot wäert nach keng Sëtzung gehat hunn, dofir hu mer nach net formell Bestätegung. Also mir hunn eng Bestätegung kritt gehat. Jo, ech kucken. Maja, dann hu mer d'Bestätegung geschéckt. Dat misst ee vläicht dann un déi jeeweileg Bezierker kommunizéieren. Ma de Jerry huet se kritt gehat. Ah, huet hien se weiderginn? Jo. Jo, also wéi gesot, kucken e Plang ze kréie vun der Gemeng an Oder Rendez-vous maachen mam Concierge fir Foto kucken ze goen, oder? An dann eng Kéier wierklech soen, wat wëlle mer wierklech, datt et e bësse flott ausgesäit. No eppes ausgesäit. Komm mir loossen, mir loossen eis, déi Gréng zéien eis of am Eventdesign am Moment an deen hiren ass null. Also eisen ass nach méi nulleg an do muss sech eppes änneren. Et ass 50 Prozent vun engem Landeskongress ass eben, datt et dat ass wat d'Press interesséiert. A vue datt et och nach Binetten ze wiele gëtt, an da maache mer eng Foto, wou herno de ganze Präsidium mat engem Bouquet Blummen drop steet, an da si mer alleguerte frou. Et ass, ganz éierlech, et gëtt ëmmer sech beschwéiert, datt just ech an der Press stinn, mee mir bréngen et net fäerdeg, eng Foto ze maache mat all de Binetten zesummen op enger Foto. An da wonnere mer eis, datt an der Press keen eng Foto bréngt mat all de Binetten drop. Se brénge just eng Foto vum Kongress. Domat musse mer eis offannen. Da musse mer eben dofir suergen, datt d'Press eng Foto kritt, déi, Wou jiddereen drop ass. Wou jiddwereen drop ass, wou eise Branding drop ass, wou eise Slogan fir d'Gemengewahlen drop ass. Fäerdeg. D'lescht Kéier, wéi d'Press do war, fir Foto ze maachen, war nach kee Mënsch do. Jo gutt, dat war, well d'Press erëm d'Invitatioun falsch gelies hat. D'Press kritt dës Kéier keng Invitatioun mat, datt iergendeppes moies ass. D'Press kritt direkt eng Invitatioun, wou drop steet. Solle mer dann einfach fir eng Pressekonferenz lueden? Nee, dat huet nach ni funktionéiert. D'Press wëll ëmmer Dat heescht, mir hunn de Bestätegung kritt. Also hei ass d'Confirmation de réservation. Gutt. Mat Ënnerschrëft. Keng Fräen an Cachet. A Cachet, jo. Jo, Confirmation, jo. Gutt, dann, wann ech géif kucken, datt mer zu Luerenzweiler dann dat ausmoossen loossen a kucken, wéi mer dat schéin am Eventdesign verbannen. Ginn et do keng Tricken, wat mer selwer kënnen handelen? Ech weess et net. Ech wollt souwisou eng Kéier esou en Trass-System kafen, mee mir kënnen och mat enger Pressewand maachen. Et ginn och méi grouss Modeller vu Jo, nee, mee ech Pressewänn, denke déi just passe do just drun, net hei eran. Hei gi mer eis an d'Ofgängegkeet vun iergendenger Firma, déi wëll da vläicht den Dag virdru kommen, a wéini gëtt et ofmontéiert an dat gëtt jo neen an iers an dergläichen. Jo, jo. Dofir hu mer een hei sëtzen, dee bezuelt gëtt, fir esou Saachen ze koordinéieren. Deen den Telefon ophieft, deen der Firma da seet, virun där Auerzäit ass keen do. Mee den Trastesystem ass trotzdem net esou iwwel. Insgesamt, jo. Well dat brauche mer mindestens zweemol am Joer, he? Genau. Op verschiddene Plazen, eng Kéier samschdes, eng Kéier sonndes, dat war jo schonn alles do. Jo. A wann si wëllt, wa wëllt iergendeppes ass, wann do iergendeng muss gereest kommen a sonndes owes mëttes ëm 5 muss alles eidel sinn, dee kënnt jo derbäi an ech denken un esou Saachen. Jo, absolut. Mä mir sollte jo schonn eng Kéier iwwer den Trassesystem schwätze fir de Beamer hei. An ech hätt gär e richtegt Riednerpult dës Kéier. A fir d'Riednerpult wollte mer jo esou déi. Ech hätt gär e richtegt Riednerpult, dat eis gehéiert. Do ginn et esou schéin zesummefalbarer mat engem Mikro dran, wou s just e Kabel hëls, mat deem gees de op d'Mëschpult an du bass fäerdeg. Dat Hues de kanns de mëttlerweile zesummefalen. fonnt? Nee, dat ass knallhaart banal wäiss, he? Kënnt mer nach Jo, genau, jo, do war mer d'lescht Kéier scho bei deem. Jo, mir bastele keng selwer. Wie këmmert sech do drëm? Wee keeft et fäerdeg? Jo, voilà, wie këmmert sech drëm, wie keeft Ech et? kucke mol eng Kéier no. Drëm den Andy. Wat ass dann, jo, well wann dat eppes den Design, wann dat eppes den Design ass, sinn ech et jo souwisou. Also vun Jo, jo, dohier. jo, jo, nee, dat ass an der Rei, jo. An wat ass dann de maximale Budget fir esou eppes? Well du kriss immens bëlleg an immens deierer. Also. Vill dotëscht gëtt et dann awer. Mee da kucke mer fir d'nächst Kéier, fir eis ongeféier soen ze kënnen, wat eppes kascht. Mee net méi dat Gliesen, dat deiert. Hei, du kriss hei dat faltbaart Riednerpult vun zum Beispill iTech. Dat ass zesummegefaalt, do ass e Mikro dran, do ass d'Anlag fäerdeg dran. Du mëss et un de Stroum, du mëss et un d'Mëschpult an du bass fäerdeg. Dat ass dat, wat esou relativ jiddwereen huet. Dat ass langweileg, dat ass näischt, wat super ausgesäit, mee mir kënnen et an eise Faarwe branden, mir kënnen do eis Logoen droppechen, mir kënnen nach en Nummopsteller drophänken an dat. Stungs de schonn eng Kéier hannert esou engem Déngen, dann ass dat awer och. Dat geet, dat ass stabil, dat ass, nee, nee, dat ass, et weit 24 Kilo, dat bleift stoen. Waasserbëlleg duerfs de an esou engem, nee? Waasserbëlleg hat esou een, Walfer huet esou een. Déi meescht Gemengen hunn esou een. Et ginn och nach méi schéiner, dat ass da sou dat doen. Dat ass awer schonn nees méi. Dat verstoppt de Bauch net. Verstoppt de Bauch net. Soll ech mech drëm këmmere fir e Präis fir esou e Riednerpult ze kréien an dann. Du, ok. De Sven këmmert sech ëm de Riednerpultpräis, jo. Top 9. Clement. Jo, Sven Clement. Do ass nämlech eng komplett Sono-Anlag dran, dat kanns de, do muss du sech just d'Boxen derniewent stellen. Dat heescht, wa mer do nach eng Kéier eppes wëlle maachen am ëffentleche Raum, stelle mer dat Mëschpult dohinner, dat, deen, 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 deen Riednerpult dohinner, mir stellen zwou Boxen derniewent an dat geet. Dat gëtt esouguer mat agebauten Boxen. Dann brauchs de just dat dohinner ze stellen. An et kënnt an enger Këscht, et kënnt an enger Flight Case, dat ass nach besser. Gutt, de Sven këmmert sech drëm. Dann, ech hoffen, datt mer dann och Budget dofir, datt ech och Budget dofir kréien. Kënne mer am Zweifel, wann d'Partei eng Kéier zoumécht, kënne mer et weiderverkafen. Un d'ADR oder esou, déi bräichten och mol eng kleng Anstrengung. Oder un d'Fräi Ökologesch an, wéi heeschen se, FÖDP, Fräi Ökologesch Demokratesch Partei, wou den Mordiconi huet erëm eng Partei gegrënnt, dat ass mengen ech déi drëtt, déi e scho gegrënnt huet. Parteie ginn et do hei am Land deemnächst Walen. Keng, net méi wéi bei de leschten, ech géif esouguer soen eng manner wéi bei de leschte Walen. An de Castelli hat der 10, has de EV. Mee déi huet sech jo erëm opgeléist, ënnert sech selwer, mee bon. Déi Liberal kommen jo vläicht nach derbäi, wann d'DP elo gespléckt ass. Gutt, den Andy däerf dann en Design, eng Designpropos fir de Kongress maachen. Ech mengen. Top 10 erausgi vu Pressematdeelungen. De Flëpp huet dat a Groussbuschtawe geschriwwen, dat heescht et war ee Chaufféier. Nee, well huet de Brief och ee grouss geschriwwen. Nö, nö. Mir hale fest, datt net grouss geschriwwe gëtt. Gutt. Flëpp war ee Chaufféier. Et war nerveg, et war vill Korrespondenz vun enger Säit op déi aner. Et ass néideg, datt d'Prozedur ze iwwerschaffe wier a wéi een dat. Den Andy huet eng Uleedung geschriwwen. Den Yvon ass haut geschoult gi wéi dat geet. An Zukunft, wann den Yvon do ass, geet se eraus soubal den Yvon am Do Büro muss een ass. dann allerdéngs oppassen, datt moies et chaotesch ass, wann en do ass. Jo, also d'Zil ass dem Yvon just, Andy, denks du just drun nach eng Den Kéier Text. mam Text Ja, ja, ja. Uleedung. Dann ass dat gemaach. Am Zweifel ass an Zukunft den Yvon responsabel fir d'Pressematdeelung erauszeginn. Wann ech géif, wann een un enger Pressematdeelung schreift, déi net, also déi zu engem bestëmmten Datum soll erausgoen, och wa se nach net fäerdeg ass, einfach eng Kéier kuerz ronderëm schreiwen, soen, do kënnt eng, da kënnen déi Leit, déi, déi dann ebe schaffen, dat aplangen an hiren Dagesoflaf. An wann ech weess, datt eng Pressematdeelung mëttes muss eraus an ech weess, datt Yvon dee Mëtten net schafft, da kann ech mer och dee Créneau vun enger Véierelstonn preparéieren. Ech, wann ech awer net weess, datt eng Pressematdeelung iwwerhaapt an der Maach ass, Kann ech se och net preparéieren. Dat huele mer dann zur Kenntnis. Dat ass zur Kenntnis. Ass dee Punkt ofgeschloss. Top 11, Zukunft vun den Diskussiounsronnen, Sven Wohl. Jo, do geet et eben dorëms, datt mer elo an iwwernächste Mount si mer fäerdeg mat den Diskussiounsronnen ronderëm de programmateschen Deel vun de Gemengewalen. Dowéinst géif ech proposéieren, fir dono niewent politeschen Aktualitéitsronnen och nach e Léierugebuet ze maachen, an dësem Fall en Argumentatiounstraining, deen op d'Gemengewale géif ofzillen. Dee wär souwuel enger theoretescher als och enger praktescher Spuer gediegen, dat heescht allgemeng Argumentatiounstraining an spezifesch op d'Froen, déi ee gären op Stänn gestallt kritt, eben inhaltlech Argumentatiounstraining. Fir wéi een wär elo deen éischten do, dat ass nach net dësen? Also dat wär elo am November deen éischten, wou dee géif ufalen. Ech schaffen dat och méi spezifesch aus, falls dat elo ugeholl gëtt. Wohl an du méchs eis d'nächst Woch dann eng Propos. Ok. Da kënne mer derduerch si bal, he? Da kënnt nach den Top 12, Aufgabe Vizepresident. Do ass awer rinvisitéiert ginn. Zur Kenntnis geholl an de Sven Wohl këmmert sech drëm dat ze proposéieren. Jo, deen éischten do ware mer op der Fouer, dofir hu mer haut hu mer d'Éischt an dann duerno géife mer deen drëtten Presidium. Ass jo net schlëmm wann eng Kéier een net do ass. Ech wär jo gär do, mee. Nee, ass jo ok. Ass jo ok, du wäers net regelméisseg do. Ech mengen dat ass. Du krécks wahrscheinlech déi déi am meeschten do sinn. Ech notéiere mer dat jo souwisou ëmmer. Ech hu just nach eng Saach hei. Ech weess net, si mer fäerdeg mat deenen? Jo, ech hunn nach den Top 12 vum Sven mat sengen Aufgaben, Vizepresident, déi ech. Ah. Do si mer schnell duerch. Jo, ma dann erziel dat séier. Gutt. Also, wéi gesot, e puer Saache sinn souwisou scho bekannt, Presseaarbecht, Diskussiounsowender, intern Kommunikatioun, dat heescht d'Kommunikatioun zwëschen de Bezierker an an den eenzelne Memberen a sou weider, Sozial Medienaarbecht. Responsabel fir d'AGen hunn ech lo derbäi gesat, well ech bei de leschten Diskussiounsowender festgestallt hunn, datt d'AGen zimlech ageschlof sinn an deen dat eventuell kéint nach eng Kéier starten. An do géif ech mech gär bereet erklären, fir dat och matzegestalten. Themensich a Programmaarbecht, dat heescht eigentlech sichen ech och aktiv no Themen, déi een eventuell kéint fir d'Piratepartei deementspriechend Ausbauen beziehungsweise ausschaffen. Fir de Messaging géif ech mech och gären bereet erklären. Do geet et eben och dorëms, wéi déi Themen un d'Populatioun bruecht ginn. An eben internt Léierugebot, dat heescht, esou wéi ech schonn Argumentationstraining géif maachen, géif ech eventuell och aner Saache vun informativer Natur, och wat piratesch Themen emol eng Kéier e bësse méi ausbauen ugeet an e bëssen erklären ugeet, géif ech dat gären och maachen. Ginn et dozou Umierkungen, Froen, Kommentarer? Da géif ech dat jo mol bis zum Kongress esou aktéieren an dann um Kongress ass et jo souwisou da um Kongress fir ze soen, ob dat dat ass, wat se sech erwaarden oder ob dat eppes anescht ass, wat se sech erwaarden. Ech mengen. De President ze ersetzen, soufern de President net do ass, dat ass e Sous-entendu. Also. Dat steet esouguer an eiser Satzung. Jo, dowéinst hunn ech et net do erageschriwwen. Fir mech ok. Wann keen do eng Umierkung soss huet, dann wier dat fir mech ok. Soss nach keen den Top soss de René hat nach eng Ech hu just nach eng Remarque, Ech hunn haut gesinn, Péiteng huet e Flyer gemaach fir hiren lokalen Dären an deen entsprécht awer och reng guer net eiser Charte an et ass net emol eisen Logo vun der Partei drop. An do wär et zwar vläicht gutt, datt se sech géifen e bësselchen trotzdem, och wa se schonn ni hei sinn an esou, mee datt se sech awer géifen wéinstens e bëssen. Also ech kann Iech soen, wou dee Logo hierkënnt. Et ass kee Logo do. Dach, dat ass e Logo. War een drop, Dach, ech mengen op der leschter Säit war. Dat ass de Logo Also ech hu just drop. d'Foto op Facebook gesinn, mee do war niergends eppes Dach, drun. dach. Op der Récksäit ass den aktuellste Piratepartei-Logo drop. Dach, dach, dat ass do drop, jo. An et steet och, ech weess wou et hierkënnt, ech hunn de Flyer och gesinn éiert en éiert se gemaach hunn. Ech hat ugeschwat, datt et schéin wär, wann dat an der Charte graphique wär. Si hu gesot, si hätten dat gären direkt a gëschter a souwisou, well si op zwou Batterië waren a si dat natierlech och, esou wéi ech och ëmmer, den Dag virdrun eréischt gemaach hunn. Dass inhaltlech Stëmmt et? Ass et mat eisem Programm vereinbar? Et ass näischt dra wat iergendwéi net an eisem Programm géif stoen. De Slogan Iddie fir eng modern Gemeng, deen hate mer souguer schonn iergendwann eng Kéier an eiser Aussekommunikatioun, mengen ech, benotzt. An den Text, deen virdrop steet, ass den Text verbatim vun engem vun eise Standard-Flyeren. Dat heescht, inhaltlech ass et ok, wa mer bis e Flyer hunn, dee fir d'Gemengewale gëeegent ass, ginn ech dovun aus, datt se deen och direkt benotzen. Et ass e Logo op der leschter Säit. Jo, mee op Facebook gesäit een déi net. Dach, wann s de op Biller klicks an du gees duerch d'Galerie, da gesäis de et. Ah, ok. Ech hunn dat alles gesinn, ech weess, datt et et gëtt an et geschitt eppes. Jo. Am Zweifel hunn ech léiwer, si publizéieren eppes, wat net der 100 Prozent der Charte graphique entsprécht an et gëtt gemaach, wéi datt et hänke bleift. Jo, dat ass. Dat, ceci dit, Ech wär frou, wa mer zwee Grafiker Vollzäit hätten, déi dem Andy géifen déi Tâche vun der Grafik ofhuelen an déi sech dorëm géife këmmeren. A mir sollten eis sécherlech iwwerleeën, datt mer en, datt mer fir d'Gemengewale sollten eng Ressource Grafiker zumindest während zwee Méint Vollzäit hei akafen, respektiv e Freelancer esou akafen, datt en on demand fir eis zur Verfügung steet. Well dat ass, mengen ech, dee gréisste Punkt, wat mer während där Zäit musse maachen. An den Andy huet begrenzt Congésdeeg am Joer a soll net nëmme Grafik maache fir d'Partei. Ech liesen elo hei grad Moien, Péiteng 2017, LU, Piratejahr, wou jo do d'E-Mail-Adressen dra sinn. Mir hunn och den Domain Team 2017 LU kritt. Dat sinn alles Domains, déi mer fir null Euro aus der Konkursmass vu Maui Artwork SA konnte recuperéieren. Dat heescht, déi Domains hunn eis näischt kascht. Péiteng wëllt gäre séier sinn a wëllt lo schonn eppes maachen. An ech kann Iech soen, datt eise Site am Moment nach net prett ass, well mer do de Contenu mol mussen drasetzen. Deen ass elo fäerdeg ginn mam Techneschen. Lo musse mer Contenu drasetzen. E synct iwweregens, e synct iwweregens och mam Kalenner propper, wat net ganz einfach war. Den neie Site synct mam Kalenner. Kann een deen iergendwéi elo scho gesinn? Well wéi ech fir d'lescht kucke war, mengen ech, do war just am Fong geholl en soi-disant Beispillkalenner, do mat zwee Beispill-Events. Nee, huet déi ënner Piraten. Ech hat zwar geduecht, ech hätt haut nëmmen Beispillanträg aus dem Mee gesinn. Jo, do ass tatsächlech, dat ass Ech mengen, ech hätt am Mee dobäi. Nee, nee, et ass tatsächlech nach en. Mee ech muss dann den Ivan froen. Ben, hues du mir schonn iwwerwisen? Nee, iwwerweis him net, éiert en net déi aktuellst Versioun gepusht huet. Ech hat se nämlech drop ugeschwat, dat war virun annerhallwer Woch ongeféier, an elo krut ech d'Äntwert, jo dat ass déi aktuellste Versioun, an iwwregens eise Summerstage ass eriwwer, mir maache elo näischt méi. Jo, nee, hire Stage ass eriwwer. Si si fäerdeg. Do ass näischt méi, vun deenen ass näischt méi ze erwaarden. Déi hunn hir Saach gemaach. Ech muss soen, datt dat, wat mer kruten. well beyond the expectations ass fir e Summerstage. De Site ass och schonn eng Kéier integréiert gi lo, nämlech mat eisem neie CRM, dee lo och eng Kéier mat Date muss gefëllt sinn. Dir hat warscheinlech scho Kontakt mam neie CRM doriwwer, datt der Iech eventuell fir d'Batterien ugemellt hutt. Dat späichert sech dann mam neie CRM of an leet d'Kontakter un automatesch a matcht déi op Basis vun der E-Mails-Adress. Dat heescht, wann ech wann der iergendeppes fir d'Partei Iech signed up op eisem pirate.lu/crm, da maacht dat wann ech giff ënnert mat ärer ëmmer déi nämmlecht E-Mails-Adress. Dat mécht de Matching méi einfach, soss muss den aarmen Yvon herno d'Kontakter manuell zesummeféieren. Fir de Rescht, de Kalenner kucken ech enker no, ech froen se do wat lass ass. War muss nach e puer aner Punkten am Fong geholl, déi ech nach gefeelt hat. Muss ee vläicht enker de Finissage maachen. Well ech sinn iergendwéi mat engem, ech war mengen ech Mëtt August, wéi ech esou éier ech an d'Vakanz gefuer sinn, hat ech hinnen e Mail geschéckt mat enger Lëscht vun allerlee Saachen. Bon, ech hunn dann e Stéchwuert dat méisseg emol probéiert gehat, an et ass mengen ech kee vun deene Saachen, déi ech probéiert hat, déi ëmgesat waren vun der Evaluatioun. Ech hunn déi Mail dann net gesinn, da kann ech der och keng Äntwert dozou ginn. Jo, jo, ma ech kann das nach eng Kéier forwarden. Ech géif Iech bieden, ech kucken eng Kéier wéi et mam Staging ass, mee mir misste elo d'Sitemap eng Kéier arrêtéieren an dann Contenuen online setzen. An dann ass et besser wéi dat, wat mer am Moment hunn. Gëtt et nach een, deen layout-technesch esou e bëssen de Fäischlëff maache kann? Sou einfach nëmme Breete vu Boxen oder sou? Vue de Layout, dee gewielt gi war, ass, sinn do Saachen, déi net ganz einfach am Feinschlëff ze maache sinn. Du hues nämlech quasi e Print-Layout geliwwert an si hunn dat Beschten draus gemaach. Jo, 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 jo. Do ware Saachen dran, déi einfach, fir och ze soen, mir iwwerdroen u sech de Contenu zweemol, wat net ganz datespuersam ass an der Bandbreet, mee u sech verkraftbar, well d'Mobile View, mir iwwerdroe jiddwerengem d'Mobile View mat, mee se ass hidden, wann s de op eng gréng, wann d'Media Query is hidden an se ass, jo. Anescht waren dem Andy seng schéi grouss Buttons net ëmsetzbar, déi en an der Responsive View wollt hunn. Mee si hunn dat ëmgesat, wat si gesot kruten. Piraten.staging.cwc.lu Mee ech forwarderen dat nach eng Kéier per Mail vu Mëtt August, also wann ech déi erëmfannen. Ween en aneren en aneren Entwéckler fënnt deen aktuell wéilt sech dru versichen oder een dee benevol wëllt sech dru versichen, däerf dat gär maachen. Ech ginn gär Accès zu de Sourcen. Ech hunn net d'Bandbreet fir mech weider ëm, ech kann elo nach Sitemap a Contenu maachen. Ech wäert virum Enn vum Joer och wéinst Malt an anere Projeten déi fir d'Partei finanziell interessant sinn, net d'Bandbreet fanne fir um Site ze programméieren. Ech hu mech, ech hu meng Vakanz dofir geopfert fir de CRM ze integréieren, dee geet elo mam, ech muss elo do nach d'Datemigratioun maachen an da geet dat alles mat engem schéinen neien Newsletter-System, wou den Andy ka visuell Newslettere verschécken an alles, dat gëtt alles ganz, ganz schéin. Dann. Dat mat Këschten, déi een drag and droppe kann, automatesch en Text generéiert gëtt an Stuff. Mee jo, war e bëssen anescht. Ech wollt nach eng kleng Notiz bäifügen. Also ech stelle mer d'intern Kommunikatioun zwar aneschters vir, wéi datt mer after the fact vun engem Flyer gewuer ginn, deen net esou en ordre ass, wéi dat eigentlech sollt. D'Bezierker sinn indépendant, d'Sektioune sinn indépendant ze maachen, wat se wëllen. Ech weess, dach, si se. Soulaang se net parteischädegend agéieren, si se fräi ze maachen, wat se wëllen. An ech muss ganz éierlech, ech sinn och mat anere Flyeren net ëmmer averstane gewiescht an ech sinn och aner Flyeren, déi ech an Eegeregie, well ganz éierlech, eisen neie generelle Flyer, deen ass, 100 Prozent Andy a Sven an ech. Si mer sécher, datt do och Diskussiounspotenzial a warscheinlech souguer vill méi staarken inhaltlechen Diskussiounspotenzial besteet, wéi sech elo iwwert d'Grafik vun engem Flyer vun enger Sektioun opzereegen, déi si op hirer lokaler Braderie verdeelt hunn. Jo, nee, mee just fir eng Kéier ze resuméieren, Mir haten eng Kéier, wou de Jules hei war, festgehalen, u wat se sech hale sollen an eebe wat net. Et ass gesot ginn, Dir hutt komplett Autonomie, just Wahlprogramm fir d'Chamberwahle musst Der Iech drun halen, un eis Grondsazprogramm, un eisen normale Programm halt an eeben och un d'Charte graphique. Dat ass deemools eebe gesot ginn. D'Charte graphique ass och nach net kommunizéiert ginn un d'Leit, well se och nach net fäerdeg ass. Sollt dru schaffen. Jo, egal, se ass net kommunizéiert ginn, se ass net fäerdeg, si mer eis eens. Egal, mee et ass einfach ze soen, weess, ech sinn absolut averstane mam Andy, datt sech un d'Charte graphique ze halen ass. Ech verstinn dat honnertprozent. Ech sinn deen Éischten, dee seet, mir mussen eis un d'Charte graphique halen. An ech hu mech krepéiert, fir datt eise Cahier des charges an der Charte graphique war, souguer mat engem aneren Ikon dran, wéi dat, wat d'Mandy virgesinn hat, well ech hu souguer nach eng Couverture adaptéiert. Op där anerer Säit muss een awer och soen, datt déi Braderie do viru mëttlerweil zwee Méint war, fir déi se déi Flyere gemaach hunn. Déi war nämlech net fir d'Rodanger, wou et schlussendlech näischt war, well d'Leit krank waren, an d'Braderie zu Péiteng, wou wierklech de ganzen Dag Leit waren a wou ech muss soen, wou d'Stëmmung super war, esouwuel vum Stand wéi vun de Reaktioune vun de Leit. D'Lucie kann dat bestätegen, hatt war jo och erofgefuer. An op där Braderie sinn déi Flyere verdeelt ginn. Déi Flyere sinn, hunn eng Reechwäit, déi sech op eng Gemeng limitéiert, déi souwisou, ganz éierlech, esouguer wann s de deenen hire Flyer géifs molen an hinnen de Flyer drécks an hinnen en an de Grapp drécks, si verdeelen en, mee et kënnt an där Gemeng am Moment net drop un, ob dee Flyer gutt ausgesäit. Am Moment ass deenen hiren Challenge, 17 Leit zesummenzekréien, fir hir Lëscht voll ze hunn. An ech, wéi gesot, dat ass meng Meenung, mee ech ginn der Recht, datt et méi schéi wär, wann dat nämmlecht géif ausgesinn. Jo, ech, dat ass elo net esou dat Schlëmmt drun. Wat ech eben elo e bësse méi komesch fonnt hunn, ass, datt de Marc an ech an enger Aarbechtsgrupp zesumme ware fir et ze entwéckelen an do ass awer och absolut guer keen Element dran. Wat vläicht awer och nach dozou ze soe wär, quitte datt et esou oder esou ze spéit gewiescht wier, dat wär awer vläicht relativ zäitno ze soen, hei do ass eng schif gelaf, datt wéinstens de Präsidium oder d'Parteileedung wierklech Bescheed weess, hei do ass eppes gewiescht, hei ech weess Bescheed, anstatt esou no zwee Méint nei op. Ech gesinn dat net als eppes schif gelaf, sorry. Nee, nee, dat och emol net. Dass, et si Leit, pardon, just fir eppes kloerzestellen, et si Leit, déi hunn eppes gemaach. Jo, jo. An se hunn domadder Ëffentlechkeetsaarbecht fir d'Partei gemaach, déi net parteischädegend ass. Dat ass absolut richteg, well Se kéint besser sinn, agree, dat hunn ech hinne gesot. Mee méi ass do net dozou ze soen. Nee, ech fannen et jo och gutt, datt se eppes gemaach hunn, effektiv. Wat ech just e bësse schued fannen, ass, datt mir ebe elo näischt am Stock hunn. Well mir, mir hunn en e Flyer fir den Norden, mir hunn e Flyer fir d'Stad. Wann s de op der Braderie an der Stad stees, si mer wéi oft gefrot ginn, ob mer kee Flyer fir, fir de Süden hätten. Weess de, do existéiert eppes a mir hu mol keng Kenntnis dovunner. Dat war et e bëssen. Dat ass jo elo net de Süden, dat ass jo just Péiteng. Jo, jo, jo. Jo, ok. Mee et existéiert eppes, wat mer net kënnen, wat mir selwer als national op enger nationaler Braderie verdeele kënnen. Ja, ja. Nächst Joer ginn et George-Service. Gutt, mir sinn duerch, mir si fäerdeg. Ech soen Iech villmools Merci. Wënschen Iech e schéinen Owend.